2026 kum April tha ni 2 ni, Nipidaw ni 4 ni, nisim tha an pan i thalahna tuh Lai Thiangtho mun Korinte khatna a lian 11 a no 23 pan 26. Bang hang ziam cihleh Topa i hilhcianna ama i tung pan ka sante sia note tungah kong pia sawn hi. A thu in Topa Jesu a kilehhah tu nitakin ama in anlum la a, Pathian munah lungdam a ko zawh ciang anlum bal nen a, hih sia in note a tuin a kipia ka pumpi ahi hi. Kei nong phawna in hih bangin vawt vun ci hi. Tasia bangma zan an a niah zawh ciang ama in hai la in, hih hai in ka thi tawh a kikipsah Pathian i thuciamna thak ahi hi. Na dawn uh simin kei nong phawna in na dawn vun ci hi. Hih sia i khiatna sia hih anlum na niah uh sim le hih hai panin na dawn uh simin ama hong pai kik dongin Topa i thina thu a thangsah na hi uh hi. Hih hai in ka thi tawh a kikipsah Pathian i thuciamna thak ahi hi. Na dawn uh simin kei nong phawna in na dawn vun. Korinte khatna a lian 11 a no 25. Kikinna le pawlkhopna. Ka ban tungsang a tal lai-in ka lawmpa Rex in muanmawh ngawl hetin satui khal bung khat le a hoi mahmah ngunkiau khat hong thah hi. Ka thin hong su mahmah a, satui ka hawp siat zawh ciang ngunkiau sia ka kiam hi. Ka ban dam kik zo a, Rex zong in hong thisan zo hi. Ahi zong ama i itna hong lahna in Pathian i kei hong itna hong lah hi. Tua ngunkiau sia ka zah simin ka lawmpa tungtawnin Pathian hong itna lungdam ka ko hi. Jesu in eite a kimu thei letsong sia niahkhawm puai sungah hong lah a, ama i a kison zo ngawl eite hong itna hong phawhsah hi. Sawltakpa Paul in Korin mite koi bang anlum bal nen ci sia phawhsah a, hih sia in note a tuh a kibal nen ka pumpi hi a, keima nong phawna uh in na zang vun ci hi. Tua zawh ciang Christ in hai la in, hih hai sia ka thi tawh a kikipsah thuciamna thak ahi hi. Na dawn uh simin kei hong phawhta vun ci hi. Pathian i kiciangtan ngawl hong itna sia Christ thu um khat hina tawh anlum la-in hai i zah nisim i phawh kikih hi. Rex in hong itna sia a kimu thei letsong anbung khat le ngunkiau khat tungtawnin hong nusiat a, thasimin hong phawhsah hi. Jesu in eite hong itna in nuntakna letsong ama pumpi thinglamte tungah i mawnate a tu hingtang hong kipia hi. Ama in niahkhopna hong nusiat a, a kikhial ngei ngawl hong itna hong phawhsah hi. Bang hun in niahkhawm puai vawt ni ziam? Hih puai vawtna tungtawnin Pathian i hong itna na phawna in koi bang a khiahna neizaw suahsah thei tun ni ziam? Ka itpa Pathian awng, hingtang kipiahna le a kimu thei letsong niahkhawm na hu in lungdam ing. Nong itna a tawntungin nong phawhsah kikih hi.